Meic guayna ta thuanc riu e. Kaneimei Timothy 1 tuang 6 khou kumna hy e. Hei zaeng rui, abaanc swlou khou tei, nang khou tiilou kanmei Ravguangc tuang kaipat tei tisuang bam khang, ai nang ta tiningtowpui tuang e. Maansei rui rigay seilou makmei mei tei thu, karana amit kan ni de. Timothy khang Paul rui saloumei lat rui aniu ta tiningtowloumei thu, aniu khou Ravguangc tuang kaipat tiiloumei hei suang gaanv tan tan bam khang rui kadanna karam bam nina re. Ravguangc rui aniu khang talent, kauloumei khatni bumaengh kaipat azuh tiiloumei khou aniu lungh gutna piulou nina e. Khatni lungh gutna tidai thaulou nina re. Kaganv khat khou Ravguangc khang nang lung tarimei tei amit kai bam tu cho? Pingmei rui nang lung tii tang khinlouna, Ravguangc rui kauloumei ganv khou mapung phana tat gut ngam mak bam tu cho? Ravguangc lat kathaymei khou kaganv laa pat khou, pumtan tii kaluanlou dat khang aniu huayney khou, bumaengh tuang katiu thauloumei nunc ding khou aniu ta asei tii bamlou dat khou. Nkingloumei guayna ta thuanc ku the. Thiu tu thuanziu adaw khay e. Philippimei padum 4 gu parian 6 ga hei chiuziu rau khay e. Wa di manang tulo, chiudi palam hina ga thuanc bo zauhziu kakheng thiuziu, naliu niw luni bo hina Tingwang khu ga pou khaiziu bamlo. Tingwang ra tasi bo nai kadi bo ga ruanna bam bo mak ge. Pa hei pabam hina khatdi tingmik machang gu karingting ga zauh khaiziu bam e. Aliu niw patu agun bo ra, kadi bo ga kam kali khai bo tu phiu e. Chiudi pa ra chamei niw maning mak bo game lam, maliu makziu changam kam e. Aliu niw rapiu tu phiu bo ga, panganv thiu makziu, tasi bo ngam ten bo ga, maksai pakhu aliu gu kakung bo wan ga ruanna patu agun bam guma. Pa niw mathiu tu masen bo ra purit kadi bo bam ta di, maksai kasiam bo ta di, pakhu aliu rathuai phungc wang bo tu masen e. Nalungchun chariu bam ta di, mak ge sai, nagu tingmik machang gu tenduan gasu lak mi bam ta di, pa niw ngau e, pa niw si e, khatdi pa niw nkingziu bam e. Nking khaimei hina tu thuanc kiu de. Haimena zai ravcha gay le, Pakanabou Chronicle, paruang kai padum 30 ge zau rau le. Dadege Jehoshaphat kadei ge dese i ze zing bam di de le. Ringting gu kahareu ba luak ke gene hadaw dai dai ze, anui dage hadaw tow le. Jehoshaphat gum ze, hareu ba anui swa anui sai hadaw phang ze bam balua ge, anui nkou tewmei be ze ning gay ni ke le. Jehoshaphat gu ringting ne anui ze kathei lia gay le. Size a, anui lung kahareu ze, anui lung wangchang mak ze, anui bam mak ze, Tingwang ze, ku ze, mphau ze, katew kasak rey ze, kalum ze, Tingwang gu nga ze, hagui ze, kalum le zai, ziamna nga du swane, Tingwang gu nga ze, hagui le be ze lia le. Kahareu ba daw balua ge, nang du Jehoshaphat gum ze lung ram e. Kahing be, num sia be ze anui ngeu gay mak ze, Tingwang ze ngeu mpum palui ze lung ke le. Pada num gay dazai, hagei tanai be anui ngau gu le, king gay meleina ze tua de le.